Kero kuno ko bukan ayora to ko mo chomo tegre wa kirgo beri we tamana so gotoka nege ni denga no gende to go susini wa so go tegre na ko ligere ya bagushi global radio bari tane jermayo no ti anyuma antara nyoro go tero kwa sinchira yo we kera no kingma kere kuno ko bukan ayora to gende to ko letra mangana maya a shikite ga so to chire mutu mo chomo tegre inde nyala ko bango kwira so mo yonde chebere chita ka meronge na isano na biri guri chinse sano chiabono maro go nense ambo yabono mambia ni kita karwa na shaba chinse biri chiuchko ba shi chinse machitu cha usi nam tagite ko retero guchika kichinde meanwhile karo tongende to gosusin ngona ba guchik lo bori tianga letra mangana baya yeri tuko lialero mangana baya yeri tuko lialero nagusugirie umwanje mutegerari andose asoberete karibu asa mangana maya senchira yubo ikirano yebiro ebiga bya abono kurwa abagusi global radio teterane laban momanyi nyagosira Justus Marube uyu mono manyakaini bona kangaina mandasi nigo akoeni wa bene litukolia arero asensemo ya igale eyegotoka miye county ya Kisii nyagosira Marube nigo aigetuwe igoro mogoroba asenka yaye ime ya igale asakobe tweneskenene kurwa asenkendu ya ram ime yo mochego songo abateli benchiri bakorawa amona Denison Nyamo Susimora Fenikerubo Douglas Otiso nabanda bangi nigo bamukobete Marube amonesco enene budget yense ya Kenya yo mwaka w'ikibese kiri 2019 ne kiri 2020 nigo yasometwe abo igoro no muwaziri w'ikibese umusike Henry Rotich abanyo marwa nabo igo na abanyakorondo nigo bale egati ya bali banyoleto gwako konene ase budget yo y'ekiringi trillion 3 eyo yasometwe abo igoro ase budget yo Rotich nigo araletibuna abanyo marwa amone kisigara nigo barachigwa kana kibese kinyinge magiga yebango ya marwa abo igoro chisigara komenta goika ekerengo gi 15 igoro yemya packet eyemo ye chisigara nigo erachi komentari goli asekerengo gi chiringi isano naisato kurwa asiri goli ere bono omubunge bwensemo ya Wajia Rashid Kasim nabegetwe byara nabanyanyimbo magiga yogotebekana ko muhakoroe omugwimene Republic County ya Wajia Fatuma Gedi asamagacho yebunge abuigoro Rashid nigo abegetwe byara magiga ya Fatuma waka oroboti hasegetasini kyabanyanyimbo ki ebunge amona se eabisi yo monogeli bwebunge Justin Muturi nigo agikeretie kolekyo nagotebabuna abanyanyimbo bachigokora obutuki bwa bwango eliyo kumwegolera amamocho omukagero yo na omwalio ye omurobelio bwogotagura chinyomba chiri cyagakire angene chindoche aho ase serikali ye county ya Kisii nigo oiranire naende abwigoro chinyomba chire angene roche rwa nyakomisaro riana negati ye chindoche chinde chinyinge nigo chirachi gotagurwa umuriki bwensemo yo kunenke bwikirano bw'ikinyomba chiko gacwega Kenya Moses Nyakingora nigo araeto murobelio yo nagoteba bwa chinyomba chonsi kirikira ase kitabwendete nigo kigo cha gotagurwa omwanje mutegereri nara yo goikira ase ebiro ebiga bya abono ase mesa yaito yamangana maya mbiyamona asogosangana inche Eritreane Laban Momanyi gendera kubwati emirobuli yaito aso kubwati emirobuli yaito aso mutandao wetera abagusi globalradio.com boigo na bokonyora emirobuli yaito wetera YouTube boigo na Facebook aso search elieta abagusi global radio ekine kyumbu kyomagusi Biyomono gerongurwa live abagusi globalradio.com ay Ekerongorwa somos que Laban Momanyi moncho mutegereri natika go de biangani gondega singincho yo koretra mangana brawatika na boigo baria mwabeira monancho sinchira ya bene kingma negendirenga mwasisiniwe oyo minto barimora monancho online no mugaka mogoba ndera koni wali tukulia ochinsha mochi ria chia bonchali na boigo gatia mangana mayatwa kwali ganerie na radio no nyenyora sinchira yo wikira ruituko lialero esa maye chibicha ngukobeka tora ubwango iga lindo gende koranga kyamangana gende meanwhile egere kuno ko bugano ko tora gende me yaba kusiko boridi malita na Jeremiah uri non tiri etigango ndigereria ay
ya yora be kire kunu ko buga agotera one of the latest songs inganje the kingma umo machoge bomba bakyanga kontinga laura clear mwalimu na Anthony Nyatundo principal mjamano kingma ninjenje ngosogeri bwango iga ndani kanimo kwa Salia Isabel na tumama kwa mbaito Janet Mora Charles Nyawoka Kirwana Junior mjamano kema Ronald Tabuna Mande mjamano kema kurwa bagusi Global Radio barabaito they are on the ground na tuatumira magomba kurwa bagusi Global Radio mwana ba manainwe chikake chuburo no bakero wanane Sinara uraire taboka ngwe kiagere konunko bugera sandi sana chitege sana nesa to chibe chinse sana na mochi abono botuko na chibe chinse bere chi abono mambia ali tuko lia Ijumaa furahi day asabantu bakwengere liri tukulinde Nikulawe kogokora Yadora tukasobo tumanine kero kyomosunte Itukori sabato Nayogo pimechae Ende omente chibesa Obotaka mohere Intagetigo ko batero kwelinde obwansuwero mwancho mategali hasa mange abagusiglobalradio.com website ita abagusiglobalradio.com na nyore app yita shanti sana radio studio ko na ngote ngatarara ta ko ara mangana ya taracha shanti sana tumera na abagusiglobalradio.com ingotere live